Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tongjei Maril shongfa upgrade sāda National Highway semihaora jihaira. 2023 Major Bob Khathing kanchuithei ngahān Hunphun Phungcham Football Association na yuihaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Miyori Keishing ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Tongjei Maril Old Cachar Road chi National Highway semihaora jihaira. 12 Manipur Legislative Assembly kazipli Work Minister K Govindas Singh na kahāng state sorkarna shongfa chi upgrade sāda historic Tongjei Maril Old Cachar Road chi National Highway status kāngasakhaora. Minister Govindas na kahāng Old Cachar Road chi zangda sorkarna shongfa shini upgrade sāmi khavai sādalei. Asian Development Bank na fund sākhami Imphal Kangchup Tamenglong Road chili 78% kupsanghaira kala chiwui financial progress 72.60% kupsanghaira. Project chiwui loan closing date rākhara June li lanchin sāhaidalei. PHED Minister Leishangthem Susindro na kahāng Jal Jeevan Mission wui azingli state wui shimlak 75% li tap water vāshungmihaira. Susindro na kahāng Village Water Sanitation Committee na water supply scheme implement kasāli mathālāk eina sharuk khuidalei. Imphal Ukhrul shongfa Khuman Lampak pamwui shanao vendors bingna bandh sāra da kashā maramli Minister for MAHUD Yumnam Khemchand Singh na kahāng ajawui session kupkahai thili permanent market shed semmi khavai stakeholder saikorali khangasan sāphara. Ajakumwui Major Bob Khathing Tournament mayarnao kanchuithei final li Haokok FC eina Hunphun Phungcham Football Association ngatakta Hunphun Phungcham Football Association na yuihaira. Team khanishi mathālāk eina ngareoda akha eina akhashi mangaphanrar nanai penalty shootout eina Hunphun Phungcham Football Association na khui samphanga. Final ngahān chi aya Ukhrul Headquarters ngareophungli khuikāya. Major Bob Khathing mayarnao kanchuithei ngahān edition kachikoya khayuiya shili lupā 75,000 kala runners up li 40,000 miki kachina. Achahon thang tournament chiwui shanao volleyball ngahānli Yang Raphei Longnaona khayui samphanga. Tournament chi Major Bob Khathing ralengnaoli khayākashi phaningkhaung chitheida awui 111 birth anniversary khamayon ranyei sāda 10 Sector Assam Rifle, Somsai eina Ukhrul District Sports Association UDSA li ngashikta makhok khamina. Ngareo ngahān chi achahon tarik 9 eina haophokta rungmi kahaina. Major Bob Khathing ralengnaowui kapharā zimiksho angsut ungkashung khamayonwui ngareo ngahān rungkhami eina ngasoda Ukhrulli semkahai Major Bob Khathingwui mimanla lanmihaira. Board of Secondary Examination Manipur BOSEM examination wui center ngacheimi kahai katamnao long kaikhana makhamayā phongshok haira. Exam center Kasturba Girls High School li haimi kasā chi Shorok Atingbi High School Jiribam li hongvāmi kahaina. All Manipur Students Union AMSU District Committee Jiribam eina Democratic Students Alliance of Manipur DISM District Council Jiribam na makhamayā phongshoka. DISM District Council Jiribam minganin Laishram Bilak Meitei na kahāng BOSEM Secretary na achahon tarik 9 da 4 thang chizi khami athishurda exam center ngacheimi kahaina. Kha Shorok Atingbi High School li katamnao 392 wui porikha rungmi khavai building capacity maleimana chiya. Bilak na kahāng worshim chili fencing maleimana kala field survey mathāda masāla center kapangkhui phaphā kahaina da makhamayā phongshoka. Concerned authority na field survey mathāda sāmida Education Minister nala yangsangmi khavai longbing china ngakao haira. Nagaland kala Meghalaya Assembly polls kupsang ngarok haira. Officials pao athishurda Nagaland Assembly polls wui khanmet miran 73.65% na vote sangmi ngarok haira. Nagaland wui polling rot khamrat shokta security bingwui vang kui kasāng sāya. Lungkhui tham khangarok kala blank fire kasāna Wokha District wui Bhandari Assembly Constituency vak khonkazar shokhaowa. Voting chi ngathor pung 7 eina haophokta candidates 183 wui vang mi lakh 13 kadana athumwui khanmet mingarok haira. Ngazin pung 3 vāshungda polling percentage 73.65 kadana vote mihaira chiya. Chiwui alungli rot khamrat otshot teomeikha shoka kachi Election Commission officials na hānga. Committees bing china assembly seats 60 wuili 59 wui contest sāhaira. Zunheboto District wui Akuluto seat chi BJP candidates kala sitting MLA Kazheto Kinimi na uncontested eina yuikahaina. Meghalaya Assembly li 21.6 lakhs electors ngachaili 64% shikhana khanmet khami theikhuiya. Ngazin pung 3 eina tangda khonkazar otshot mashāmana. Meghalaya polling chi seat 60 wuili 50da chikowui kapang haira. Polling booths kaikhali EVMs malfunction sākahaiva shoka chiya kha chi semkhuihaida kashok candidates 369 bingli vote mikhavai polling station 3419 li khuikada polling aya ngazin pung 4 vāshungda sāvāya. Meghalaya wui candidates 369 wui ngachaili 36 na shanaona kala chiwui ngachaili 10 na Congress wui minganinna chiya. Election chili Congress kala BJP na seat 59 wui contest sāda, NPP na 56 constituency li nganing, TMC na 57 li kala UDP na 46 li nganing ngaroka. Manipur li Jeevan Mission wui ot kasāli makhamashung leihaira kachi IT pao samphangda lei. Jal Jeevan Mission wui azingli pipes shichinhaira kachi chi pipes issue kasā mashing eina mangaraichāthuwa da hānga. Imphal West District wui Langthabal Constituency li project wui billing double sākahaila leihaowa chida lei. Maram hi RTI eina theikakhuina da hānga. 2017 wui eina 2022 alungli Imphal West Division PHED na yangsangda khaung shinili ot kasāna chiya. Chiwui ot 18 wui payment lupā 2 crore 30 lakhs 2541 contractors mati, MSG Thaningao R Naga and Sons, A Premchand Singh, Ashing Kabui kala N Inao Meiteili division china mikahaina chiya. Department wui Overall Supervision Chief Engineer, Additional Chief Engineer akha eina one Superintending Engineer na supervise sākhamina. Pipe size ngateiteida shichin kahai 5949.39 meters kada contractor kathum, A Primanta, Ashing Kabui kala N Inao athumli mikashokna. Pipes issue kasā 5949.39 RM wuili 1410.01 RM mang utilize kasāna. Katei 4539.38 RM kali shichin haokhala khangahān sāda lei. Ot chi 2020-21 li kupkahaina da mark sāhaoda lupā 2.30 crore contractor mati MS G Thangningao R Naga and Sons, A Premchand Singh, Ashing Kabui kala N Inao Meitei athumli chikum mishok kahaina. Maintenance Division PHED na Har Ghar Jal Mission ot MS Keystone li ngashikta sākahaina kha ot kasā program overlap kasā kala program ngateiteidawui azingli ngaraikachāwui billing khanini zatda khalei theikhuiya chiya. PHED wui administrative report na 2018 to 19, 2019 to 20, 2020 to 21 kumwui Assembly Secretariat li mamilākmana chida lei. Administrative report mamila financial years athumwui budget pass sākahaina chiya. Pao china kahāng Langthabal AC li tara mangkhavai mathālāk eina samphangsai. Charging water supply, Kanchipur water supply, Haoreibi water supply, Karam water supply, hikathā hi leisāda drinking water supply mathāda leikasāna chiya. Kha Langthabal AC li ara tara supply zakshilāk haira da JJM wui lupā hiyāyā allocate sākahai chi shichin khangui leihaoka da ningkhamong leihaira. Kuki National Front wui active cadre SoO group makhaning akhali Churachandpur Police na tukhui haira. Cadre chili achahon Saturday kupthang ngazin pung 7:30li Churachandpur District wui Sabuljang Village li tukkakhuina. Pao athishurda tukkhui kahai mipā chiwui aming Semillal Dimngel alias Lalboy alias Michael zingkum 35 nao Saizan khawui mina. Mipā chi Saikum area wui extortion kasāli zangda zanga da hānga. Police pao athishurda prejudicial activities sākhavai khangarānli Selbunjang Village wui eina KNF N akha zanga kaji ngarakrik kahai pao samkaphang eina Sagalkot Police Station wui team SIT Jangkholal Haokip na thānda search operation khavā kasāna. Saikul pam chiwui businessman la dukan kashobingli demand letters miya kajila mipā china hāngphat haowa. Statement athishurda Dimngel wui tungli Indian Penal Code wui section 400 kala 348 wui azingli case register sāhaira. Rikharo khavai Churachandpur Police Station li misanghaira da East Mojo pao samphanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tongjei Maril shongfa upgrade sāda National Highway semihaora jihaira. 2023 Major Bob Khuting kanchuithei ngahān Hunphun Phungcham Football Association na yuihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.